porter pati thāda ngarangmi chongpro, laga fine to collect sāmamānro. Luda Makai Chiu, fine to collect sāmamānro. Makai Chiuna count masāna. Ground thāda hon, ground thāda hon ka rākadi mara, rākadi yur mara da rāhar bro, harma pro, rākadi mara, rākadi yur mara da rāhar bro, harma program ho haophok mamānna rāwe, program ho haophok mamānna rāwe. Tharāda tingho program hi tumi phado, athang program hāngtāmi, tharāda tingho program hi tumi phado, athang program hāngtāmi kahai chi, program kahai chi, program. Harimnaoshi luda malangyakriro. Zingkum akhawui thei machi, pai machi, mā machi, katam kashu, kala ot mangā mahaophokranglaga, Varivarāwui sokhami mangā mahaophokranglaga, Varivarāwui sokhami tāshungmi khavai vangda, mayonki khalei, luda, mayonda khalei luda phanit hili rāzang kahaiya ramnaobing saikorali ringkaphā salam mida leiya, kala saikorali ringkaphā eina welcome sāda leiya. I would also like to extend a warm and respectful greeting to our all in-laws and honored dignitaries who have come here today. Today is indeed a special and meaningful day as we gather to witness and celebrate our cultural dance, folk songs, and other traditional expressions. These traditions are more than performances. They are living reflections of our history, values, and collective identity. As we witness today's program, may we not only be entertained, but also be reminded of who we are, where we come from, and the legacy we are entrusted to protect. Ara, aja Lunghar Ludawui program highlight sāmida lei, Lunghar Luda Khakom. Theme, Let's Preserve Our Culture, Ngashan Phari Haisa, 27 January to 1st February 2026. Inaugural Chief Guest, Khashim Vashum, former Minister, Honorable MLA 45 Chingai AC. Cultural Chief Guest, JS Dodoboi Nganingkhui, Founder and CEO, NAFY Group. Valedictory Chief Guest, Tapas Ranjan Sethi, Assistant General Manager, FCI, Government of India. Monolith Unveil, JS Charita, Deputy Resident Commissioner, Manipur Bhavan, Kolkata, West Bengal, Government of India. Ara aja Day 5, Lunghar Luda Cultural Day wui program highlight sāmige. Ajawui cultural program wui Chief Guest, Mr. JS Dodoboi Nganingkhui, Founder and CEO, NAFY Group. Cultural Special Guest, Mr. Sword Vashum, President TNL. Guest of Honor hi mati eina leida lei, khare sāda Mr. Sothing Kashung, Deputy Manager, MSPDCL Ukhrul, kakhaneli Mr. Garnish Kashung, Executive Engineer, PWD Ukhrul, kakathumali Mr. Denison Kashungnao, President TNAL, khamateli Miss LW Thingreiphi, President Tangkhul Shanao Long. Moderator, Luda functionaries, Yaisochu Lunghar Woshi, ina nganingmida lei, Invocation, Mrs. GS Prijoni Committee, Introduction and Presentation hi, Mr. LW Vareiso, Secretary Village Authority na rākhuikāmira, chiwui thili Sipu Flute hi Mr. Ch. Haomakanwui eina khanganā samphangra. Short speech hi ithumwui special guest. Ajawui special guest, Mr. Sword Vashum, President TNL wui eina nganāngarumra. Kala special appearance hi Guru Rupin Mashangva wui eina khayang samphangra. Kala chiwui thili ithumwui short speech hi guest of honor matiwui eina nganāngarumra. Khare sāda Mr. Sothing Kashung, Deputy Manager, MSPDCL Ukhrul. Kala chiwui thili Mr. Ganesh Kashung, Executive Engineer, PWD Ukhrul. Kakathumali Mr. Denison Kashungnao, President TNL. Khamateli Miss L.W. Thingreipi, President TSL. Kala hi kupngashida, aja competition hi khanina leilei, khare sāda pheichak, kakhaneli laa khanganui. Kala competition hi kupngashida, speech hi ishiwui khayāshi khangayiya chief guest wui eina nganāngarumra. Vote of thanks hi Mr. H.S. Ruichumhao, Speaker, Assembly Affairs, Lunghar. Benediction, Mrs. G.S. Yaopeila, Chairperson, LSL, Ukhrul. Ara ithumwui program hi haophok khavai, invocation, Mrs. G.S. Prijonik na atam rākhuimihaoranu. Yarui kashun kasinakha seihā sāsa khuimishun zangda. Lunghar phāshok khami ithum saikora kasāva Varivara. Varivara nali ningshinai, aja zimiksho lungharnaona kaji katonga Varivara nawui mangāli ithum theimachi, paimachi tākhavai Varivara nali seihā sālākda lei, hikathā zimiksho hili leishi matailāk eina leida khalei ithumwui yorlabing, kala Varivara gaharangarā, naongarābing saikora thānda, zingkum hiliva Varivara, kha hina program semkahai, lungharwui vang kala yorlabingwui vang da ngarānkahai atam zimiksho hili ungrumda ringphālāk eina pamlākda lei. Varivara mikumona kasem program na, kha thāsālala Varivara nana lumashanmida, mathang mathang zatda maman ngasakda khalei chiwui vang Varivara kachungkha ningshida lei. Aja zimikshola matailāk eina ngashan awo ina zatrā kasā ngashan chiwui lungli ithum saikora Varivara pheichak kasānila, laa kasānila, apong ngatei ngateida Varivara nawui mangāli ithumwui leishi khamataiya khayāshi khangayi chief guest na thānlaga Varivara ithum ot sāngarumkida leida lei. Proho Varivara nana haophokda ngazangmilu. Apam hili marāngarumrarmada leida khalei ramnaona sāla mangarumhar kachungkha leipapamda lei. Varivara hiyākha sokhami atam hi saikora vang rai kachāng sāngasakmilu. Program saikorana pāngli horsangmida lei, nana haophokda ngazangmilu da saikora vang khanim kamda khamang kaja Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Thank you, Mrs. G.S. Prichoni, for that thoughtful and grounding prayer. At this moment, I respectfully invite Mr. L.W. Reiso, Secretary, Village Authority, to kindly proceed with the introduction and presentation of our esteemed dignitaries. Lunghar Luthat Phanit kala Yola Khakakom 2026 wui cultural program hili rāngarummi kahaiya saikorali Lunghar khawui on behalf eina nathum saikorali rimeikapta welcome sādalei. Arui atam hi zakmai kachithei kala pānglan kasā chiwui atam chi ithumna khuikhavai sāsa. Rimeikapta ithum saikorana khayāshi khangayiya aja Cultural Day hiwui masowo hi Mr. G.S. Totoboi Nganingkhui, founder and CEO NEFI Group. Ana ithumwui ajawui cultural hiwui chief guest ithumwui masowo sāmida khaleina. Chieina ramnao sāsālala apam ngateida pamhaoda rimeikapta ithumwui khayāshi khangayiya chief guest li akashida yaruili sakmai chitheingaidalei. Ithumwui khayāshi khangayiya chief guest na awui pamwui eina akshida khanganingkāmiranu. Ningshishihaira. Ithumwui chief guest hi ramnao ngasāsālala apam ngateida pamhaoda kachungana mathei kajina. Kha aja, khawui khararnaona, Ruichumnaona, 2026 wui Luda Phanit hili cultural wui chief guest sāmikhavai ali khangakao atam chitharan, ali kapo atam chitharan, mayārshoklāk eina, hikathā yaronnao, hikathā Lungharli pharākasā hi Lungharwui vang kala mahai. Mi kateili hāngsi kajiva, ishāvāli ngahānphuke, ishāvali ngahānphuke, kala shimkhurli ngasanphuke da hāngsāra. Kha ava akhalatta decision chi ngalāngda, khawui khararnaona khangahot atam chitharan, kapo atam chitharan, mathānda thupaina ramnaona ili shitsangda chihānakha khisāda ina kharan kida ningtonglāk eina phone sākhaleoda personal eina masamphangmako, phone eina sākhaleoda ngalāngda awui acceptance hi mikahaina. Ningshi kachangkhat ramnao saikorana chiwui ningshi ringkaphā chi apāng akshida panglāk eina akshida kaphā sichok. Kakhaneli amei Pemting. Ramnaona, arui ishi ojā Nganingkhuiwui avāvana. Ngalā khuihai sāsi kaji apreivali ngasotungki kajina. Kha ngalā makhuirangthu kida avāva akha sāda ramnaobingli aja ana avāva akha sāda thānungmida khalei, ngasomida khalei chiwui vangla ningshi. Kakathumali apreivawui mathun eina avava Achontheimi ningshiya, naomayarali concern leilāk eina ram hili thānungkhami chiwui vangla ningshiya. Next, 2027 liva, ishi Totopui hila, awui couple chang, awui preivali ngasoda Luira hi ungrumlapai kaji hi shitsanga. Zingkum 27 li ngalā makhuirang sāakhava, iramwui Luda Phanitwuiva akha leiko, silui akha sangki kajiko. Ya? Ngalā khuiphunglaga ungngai sāakha nali presentation mira, makhuiung sāakha chiva silui, Lungharli hakmeikap kaji silui chi zingkumva ojā Totopuili chi tandi miki kajina. Chi mamalai ngasakngaimana. Chiwui thili, aja ithumwui cultural program hiwui special guest hi Tangkhul Naga Longwui President Ojā Stuart Vashumli sangkahaina, kha awui office wui kasak leihaokida, arui ithumli mangarumrarthura. Thālala, TNL wui shong eina 2026 wui cultural program Luda Phanit mahaimeilunu kaji greetings shorādalei. Ara ithumwui guest of honour. Guest of honour hi Tangkhul Naga Awunga Longwui President Ojā Tennyson Kashungnao, President TNLAL, ithumwuili rāngarummidalei, ojānala awui seat wui eina akshida khanganingkāmiranu. Chao, pāngpāng line phemisa. Chiwui thili LW Thingreiphi, President, Tangkhul Shanao Long. Ramnao sāsālala Tangkhul Apex Shanao Longwui President akha sāda, aja ithumna kaho hili ungrumkhami chiwui vang ningkashi phongshokdalei. Chiwui thili Mr. Karnis Kashung, Executive Engineer, PWD Ukhrul. Alila guest of honour akha sāda rāngarummi khavai invite kasāna, kha amashā office wui ot kasak leihaoda, arui aruiya Imphalli pamda leihaoda, i mangarumrarthura, thālala, Lunghar Luda Phanit ringphāmeiranu da ramnaobingli greetings khami eina ngasoda rupees 1 lakh, rupees 1 lakh chihokādalei. Ramnao saikorana mangarumsālala a ngarumdalei kajiwui otsak sāda chitheida khaleina. Chieina Ojā Sothing Kashung, Manager, MSPDCL Ukhrul. Ala office wui ngarang zā leihaoda arui ithumli mangarumrarthura, kha thālala awui leikashi, awui concern khalei akha sāda rupees 15,000 hi chihorādalei. Ithum saikorana ningkashi phongshoksa. Chieina ngasoda, Achonthang ithumwui inaugural function li, ithumwui special invitees akha sāda, Tangkhul Katamnao Saklongwui President, Ojā Ramreichan Keishing li ithum kaho kasāna kha zone zone area wui khangareo khangahān leihaokida collide sākahai chiwui vang ithum inaugural li mangarumrar sādala arui atam hili ithumli rāngarummidalei, Ojā Channala akshida khaningkāmiranu. Kakhaneli, Tangkhul Mayarngalā Longwui President in charge, Ringphapam Kasar, alila inaugural li kahona kha mangarumkharar chiwui vang arui ithumli rāngarummidalei, chieina akshida Ojānala khaningkāmiranu. Chiwui thili Lummi Awungshi, Education Secretary, TKS. Akshida khaningkāmiranu. Chieina Yaimi Pheirim, Treasurer, TKS. Chieina Thochuingam, General Secretary, TMNL. Chieina Miss Limso, Accountant, TMNL. Chiwui thili Rinsem, Rinsem, Accountant, Tangkhul Naga Awunga Long, chieina VP LK Somi, TNLL. Chiwui thili Lungharnaobing kala mahai, khiwuivang khala jiakha, ithumwui yola, yolawui akhara ngarā in-laws bing hi Lungharwui vang kala khamahai kachungkha lei. Ithumwui function kachida ramli cooperation leilāk eina, office wui ngalāng kazār, shimkhurwui ngalāng kazār kayākha leisālala, preiva hi ramnao ngasāhaoda, Lungharnao ngasāhaokida, preivana makhung masāpaimara jiakha gaharabingla makharan kharar kachungkha lei. Chieina office wui ngalāng kazār saikora nothailaga, arui atam hili ithumwui khayāshi khangayi, khayāshi khangayi Arui Ransing, Joint Secretary, Works Department, Government of Manipur. Ithumwui lungli ungrummidalei, ojāli kachungkha ningshidalei, kala shimkhurlila ningshi phongshokdalei. Kakhaneli, ithumwui Rikhongnai, Ningreingam Shimrah, CFT, MOBC, MOBEDS. Ungrummidalei, chivang ningshiya. Kala hi eina ngasoda preiva ngarāla ungrummidalei, Rinmichon Shimrah, chieina Arui Philayung, chieina ngasoda arui HS Ramreiwon, chieina ithumwui leishi khamataiva akha sāda arui HS Soya, ava akha sāda arui atam hili ungrummidalei. Arui ojā khanili, kala madam khanili pokhangai pava, ithum ashama photo session li papamra. Aya mangarumrar, makhungrumrar kachibing saikora chi, aja yola kala in-laws bing saikora chi ithum photo session khuiki kajina. Chieina chi khamalai masāmilu. Kala chiwui thili ithumwui in-laws akha sāda Lunghar ngalā khuilaga India li vāshungda phaolāk kahaiya ithumwui guru, guru ithum saikorana shāi, Guru Rupin Mashangva. Arui ithumwui lungli special appearance akha sāda Lunghar yolawui akhara akhana guru title samphang kahai hi Lungharwui vang mayālāk kahai akha sāda, ana guru khuikahai chi kathāda kakhui khala kaji, a mashāna ashama hili ithumli display sāchitheiki kajina. Chieina ojā Rupinlila ningkashi kachungkha phongshokdalei. Eina ngasoda ithumwui khu hiwui awunga, L.W. Mataisang, kaikhava arui kathar unghaokida, ali lākshida chitheingaiye. Chiwui thili Mantri Rishang Thumra. Chieina kateibingva ava eina mahāngke, village authority bing stage li pamda khaleibing akshida khanganingkāmihaolu. Hina Lunghar Village Authority bingne. Kala Luda Phanit hiwui committee bing, committee bingna akshida khanganingkāmilu. Chieina Lunghar Baptist Church wui yaokahoma, Reverend Nathania Khayi, Pastor. Chiwui thili Ojā Laiksan Zimik, Lunghar Haopam Baptist Church wui Pastor ne. Chieina Ojā Winner Soro, Catechist. Chieina arui ithumwui Tangkhul Naga Awunga Longwui driver akha, driver jiakha gari kathao driver li kahāng maningmana, office wui driver akha ithumwuili ram khongnaila akha sā, kala lamwui ngalānaola khui jihaokida, Ojā Khathing. Ojā Khathing. Ningshiye, arui ithumwui rāngarummida khalei chiwui vang. Chieina ishi Lungharwui Assembly Speaker, H.S. Richumhao, nala akshida khanganingkāmiranu. Chieina Lungharwo Shimreingam Patatar. Chieina ngasoda ithumwuili special sālāk kahai. Aya chonthang ithumna monolith unveil sākahai ngarumki shun kahai. Hiwui kating saikora hi amount eina mangazekmana. Kha chili shokta expending kahai saikora chi kayākha khala matheimana. Chiwui saikora chi ina phungra da ithumwui asan asai. Asan asai. Ana ningtonglāk eina chi chikatmi kahaina, chili tingkahai hi 85,000. 85,000 tingkahaina, chi ana phungmi kahaina, ramnao saikorawui vang ningshi. Aruila kachungkha leifa, kha chipa chi mathang mathang eina rākhavai sāki. Arui ithumwui sakmai kachithei chi chieina katang sāra. Kha aja ithumwui hili aya chonthang mangarumkharara officials ithumwui kathāna kachungkha rāhaoda. Yola, Lungharwui Yola hi kala in-laws, gaharang rā kayākha ungphalungkhala kaji athumna theingaihao,da, akashida nathumwui seat wui chieina akashida khanganingkāmi kila. Ishi Lungharwui Yolabing, kala gaharang rābing china akashida pāng khangkāmilu cho. Ningshishi haira. Ajawui 2026 Luda kala Yola kha kakom hiwui nitrei hili, celebration hili, ungrummida khalei hi 70%, shākhawuili 70% hina Yolabing ungrummida lei. Kapai maningmana, ya? Lunghar Yolabing, Lungharli leishi kachangkhatda, agaharang rābing leishi kachangkhatda kaji hi china phongkashokna. Da hi ram kateinala shikhui khavai, tamkhui khavai kachungkha leida shānkhui. Ara ithumna presentation ya tamkhuihaosa. Rimeikapta ithumwui khayāshi khangayi, ithumwui masowo, ithumwui chief guest, chief guest na mangāvakli kashokmiranu. Kala hiwui pānglan hi ithumwui khawui awungana sāmiranu. Next li, Amei Pemding. Avāva. Ishiwui chief guest wui avāvane. Chiwui thili Achon Theimi, avava. Yaruili request sākha sāuke, ithum pāng kakaphe hi machangnala lungthumlāk eina ngachonmisei kaji hi yaruibingli latluida ngakaoluishitle. Chiwui thili Ojā Tennyson Kashungnao, President, TNAL. Chiwui thili Thingreiphi Lunghar Woshi, President, Tangkhul Shanao Long. Chiwui thili Ojā Karnish Kashung, Executive Engineer, PWD Ukhrul, mashā marārar sālala, Madam Chansali pānglan sākhuimihaolu da ana telephone kaokida, ana receive kharā sāmiranu. China Ojā Karnish li khamine, kala hina apreivali present kasāne. Chiwui thili LK Somi, Vice President, TNAL. Yaruida phanangwui receipt chikriye, hairam apan hakpiho, lungthummika, kala yamika, hon ningmika sāsikhavai ho, sāsei tho yaruida request sāra shitkriye. Chiwui thili Rinsem, Accountant. Arui hili rāda khalei, TNAL wui eina rāda khaleibing hi awunga sirei, amei khararbingne. Chiwui thili Mister Khuthing. Hina ishiwui TNAL wui office assistant. Chiwui thili President DKS, Ojā Ramreichan Keishing. Chieina Rummi Awungshi, Education Secretary, TKS. Chiwui thili Yaimi Pheirim, Treasurer, TKS. Chiwui thili President in charge, Tangkhul Mayarnao Long, Mr. Ringphapam Kasar. Chiwui thili Thochingam, General Secretary, Tangkhul Mayarnao Long. Chiwui thili Miss Limso, Accountant, Tangkhul Mayarnao Long. Chiwui thili Ojā Ningreingam Shimrah. Chiwui thili Dr. R.A. Ransing. Chiwui thili ithumwui Guru, Guru Rupin, Padma Shri Awardee akha sāda ali special appearance wui vang kahona. Aruila laa sāchitheira, ashāmang yala laa hi ana sāmiki kajina. Presentation wui kala introduction chi hina tangsāra. Sir Sothing Kashung, Manager MSPDCL, Ukhrul. Mashā mangarumra thura kathālala, chānsāli receive sāmihaolu da phone sārāhaoda chila ana receive kasā khuimihaorana. Presentation and introduction hi hina tangsāra. Aruila presentation hi 50 shi kavātfui. Kha hiwui function hi kuplaga chiwui thili khuikāruira. Donors bing, sponsor sāmida khaleibing, saikora chi kachi serlaga 50 shikha aruila presentation rāfura. Kha aruiva hina tangngaisā. Thank you, Mr. L. W. Variso, Secretary, Village Authority, for carrying out this meaningful and symbolic honor. Now, to grace this occasion with a traditional flute performance, may I invite Mr. G. S. Haomakan to present the sipu. Mr. G. S. Haomakan na awui atam khuimihaoranu. Ajawui competition sākida khalei serial wise hāngmika, khare sāda Layin Tang, chiwui thili Asai Tang, Hashunao Tang, Soso Tang, and Chorcheng Tang. Number 1, Layin Tang, serial number 2, Asai Tang, serial number 3, Hashunao Tang, serial number 4, Soso Tang, serial number 5, Chorcheng Tang. Ina Ina sāki kaji laa hiwui title na, nganuilakha iwui avawui makali pamlaga iwui ringkaphā khamor eina mahāngrarmana kaji laa hi yonlabingli dedicate sākhangaina. Thank you. Ningshilāk haira, Mr. G.S. Haomagan, for that beautiful and evocative performance. We are now honored by a special appearance from Guru Rupin Mashangva, whose presence reflects the spirit and depth of our cultural tradition. Arui ithumwui khayāshi khangayiya Guru Rupin Mashangva na awui atam rākhuimihaoranu. Hello, check. Hello, hello. Hello. Hipa hi kapanglo. Hello, hello. Shirikalo hi. Shirikalo. Iu tada sai wala hi. Hello, hello. Hello. Leishiya imakram, Lunghar, Pashi, ningshilāk haira nathumna. Luirali hithāda hoda, yola khomda, mi tekmatei da pamrao jina, kha mi mati phangā mang pamtheilaga khi kathā kahai da ngahān khangai akha lei. Kha shimli ngalangzānai da makharā leimara. Kha chibingla ningshi makharā vangla phālāk. Ground ning zingzāpai. Kala Tangkhulnaobing hi apam akhali vāyangserlaga, aming hi chāchā da eina Luiraliwui phokhaira. Hi ithum Tangkhul khokha mangsā hi kachithei akha naram luta, kaji naram tuina. Kha Tangkhulwui common language luita, Luira jihaoda zā kapisorsi jiva, okathui mibing observer bingna, yes, tui hi mashunga jiki jina. Phuvā akhali ashok aram tuina phokhaida kathā sāhaora ithum hi, hila hāngkhangai akhana, as a cultural wui ambassador akha sāda. Tui akhan zatra, Luira, luita da zat, sakin Tangkhul tong, icham tui chila, naramlim tuilo. Kha phanit hiliva katong common eina spelling chi mashungda sāsi jiva. Phānāra dala hāngngai. Ningshilāk haira aja, ningshi hi Culture Day wui. Ishi akhuina, ningkhuina, Toto Boy na, chief guest, lairik pākhuilaga ringphālāka. Ini kasāng mati samphangli kajina. Hi si phantaora hi, azing haisa. Kuihonina chekhutnai. Ithumna atam kasāng khui ara laa hi khani sāka kaji mayāmihaira. Laa khani sāra. Kha Luiraliwui laa masāmara. Thāda yangtālaga nathumli Kokli won khon thāda theiktāwui. Sahara won, Kapai won, naongarābing, avāvabing. Hila naoshinao okthuisai, ara rarkahaina kaji laa sālaga phonda, laa kasā shānphara, haola. Hi, nathumna theikha hi, ikatona da khuisālapai. Kha ikato maningmana ishi sāka naoshinao leisā chi ara yaron kaphākahaina. Da sāka ini kasā, awongarābingli, ayingarābingli, laanao akhamang kasā haosa da, inini hi kakāna. Da ningshilāk haira. Hi iri kham, bag kham iri. Eina, kakāna, ningshilāk haira nathum saikorali, Varena somiranu, hi community bing, saikorala, ningshi hi asham laa kupai kahāngluishitnao ke. Sahara won, Kapai won. Zingkum hi rānkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lāshiyo, iwui ayishu, inali ningchāng, inali leishi. Sahara wonna, Kapai wonna, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sahara wonna, Kapai wonna, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Wan chivarpingna, kum shirinda wan, iramwui kaphung, ngui hokle kashi. I wuklungli ngathum kahai leishat, Kokli won thāda manarim eina. Wanda leiye, Wanchingda leiye, nimshimri eina, iwui oklungli. Wanda leiye, wanchingda leiye, nimshimri eina, iwui oklungli. Sāhawana, kapawana, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sāhawana, kapawana, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. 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 Ara kakhane pa hiva, ithumna kumhei khamā sākha, sāching kaji laane, kajiva iwui azak hi hili ungtālaga, i marārangkhala naram ground li kachungkha sāhaire, iwui manglāna. Kha ajiva i mashā rātālaga, sākali, ai, ini vāsina yena, ini kakāne, ashāvava Lungharne, ipava Joytherne. Kha hi hāngngaine jo. Khalatva, pilava, wan vāriaose. Namei i, nawon riaomika, won riaomika. Khi wonlo, kapai awonna, won riaomika. Khi wonlo, kapai awonna. ah, oh, eh, oh, eh, ah, oh, eh, oh, eh, ah, oh, eh, oh, eh, ah, oh, eh, oh. Ilongnao, rānlo, rānlo, lumlao sā, lumlao sā. O changkhom philava. O changkhom philava. Aisho, rānlo zanglo, peichak sāsā, sāusā. O changkhom philava. O changkhom philava. Nazakmai, kongyaonao thānaya, thānaya. Nasari, yongyeng kuikhameina, nasari. O changkhom philava. O changkhom philava. O kaphung philava. O kaphung philava. Na phapo, na phapo, samchuinao thāya. Na sungthei, na sungthei, theinao thei thāya. O vamngai kachangna. O vamngai kachangna. O imik malipa. O imik malipa. Nasamna sikui khamei, thāya nasam nawui sam. O changkhom philava. O changkhom philava. Namikna zingshowui khur, kazorali khayang thai. O mathing kachanga. O mathing kachanga. Nakongsang, khanei thei mazam thai. Nakongsang, narangthei, nashonao khanika, ngashir thai. O ning machānaya. O ning machānaya. O yangngai shonshonna. O yangngai shonshonna. Nakhakna nakhonna, zingkum vākhonna. Nawatsak nawatsak, mana kachanga. O leishi kachanga. O leishi kachanga. O makong kuihaiya. O makong kuihaiya. Alright, yeah. Yeah, princess of the mountain, princess of the fountain, princess of the mountain, princess of the fountain. I love you. I love you. I love you. I love your silky smooth hair. Princess of the mountain, princess of the fountain. I love you. I love you. I love you. I love your silky smooth hair. Hey, hey, hey. Leishiye, leishiye, changkhong philava. O Changkhong philava. Leishiya, oh, leishiya. Changkhong philava. Changkhong philava. Oh, Changkhong philava. Leishiya, leishiya. Oh, Changkhong philava. Oh, Changkhong philava. Leishiya, leishiya. Oh, Changkhong philava. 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 Eh, Changkhong philava. Oh, Changkhong philava. Oh, Changkhong philava. Oh, Changkhong. Oh, Changkhong philava. Ningshi kachangkhat haira. Lungharli, hithāda laa kasā samphangra da mangshongla mashimān sāmana. Kha, kachangkhat i hi, Lungharli, i guitar makhuikāngai jina. Lupā lakh akha khami ta khuikāshi kala, aishida, i pule bu shi ram changda, da lupā lakh phangā khami khuikāla kakhong chithei kahaina. Aram khuishok limra ram. Kashimamli laa khuikā ko hi guitar hi. So, ningshinaira, thank you. Ashama sāluinaosa. Thank you so much. God bless you. Ran so mi. Thank you. Ningshilāk haira, Guru Rupin Mashangva, Padma Shri awardee, for gracing this program with your presence and for your unwavering commitment to preserving the authenticity of our culture. Today's program is further dignified by the presence of our esteemed guest of honor. Ara kashu tui hi ishiwui guest of honor khayāshi khangayiya, Mr. Tennyson Kashungnao, President, Tangkhul Naga Awung Longli atam midalei. Lungharwui Luita Phanitwui program hili rāngarumkahaiya ajawui guest of honor, JS Nganingkhui, CEO NEFI Group, kala awui shimkhur, iwui khayākashi midalei. Aja iwui program hili guest of honor li rāngarumkahai, Kuirumla Thingreiphi Lunghar Wushi, President, Tangkhul Naga Shanao Long, iwui khayākashi midalei, kala ithum headquarter li ot sāngarumda khalei, Kuira Ramreichan Keishing, President, Tangkhul Katamnao Saklong, iwui khayākashi midalei, Tangkhul Mayar Ngala Longwui President in charge, Ringphapam Kasar, iwui khayākashi midalei, kala ithum longnaobingli ot sāngarumda khalei phungvabing saikorali ngaraikicha khayākashi midalei. Aja ithum stage li pamngarumda khalei special appearance li aruichang ithum ngali rākahai Guru Ruben Mashangva, ithum Yorlawui leishi khamataiya government wui officers bing, iwui khayākashi midalei, kala ram hiwui khararnao, Lungharwo, iwui khayākashi midalei, ram hiwui ramunga, amei mataisang, iwui khayākashi midalei, khukaphungbing, society kachivawui kathānabing, church wui yākahomabing, kala aja hili rāngarumda khalei saikora, i kala Tangkhul Naga Awunga Longwui mathun eina aja Luita Phanitwui ringkaphā salam nathum saikorali midalei. Apam hili rālaga, ringkaphā ningyāng khaung kachungkha samphanga. Ithum longnaoli ot sāda khalei ithumli khayākashi, kala leikashi, azak chitheichingda khaleiwui vang, ram hiwui ramunga, kala ramnaobing saikorali ningshihaira kho kaji hāngngaiya. Apam hili rālaga ithumli mathālāk eina, kala leishilāk eina samphangmida khalei, kachuimida khalei, chimang maningla, ithumwui ngashanwui aman saklāk kahaiya otyurbing kachungkha mikahai hiwui vangla ningshihaira kho kaji hila hāngngaiya. Tangkhul Naga Awunga Longnala ramnaobingli ithumwui kakatom, ithumwui leikashi, azak hi leida lei kho kaji sāda, ningkashi kateo mingaiya, ramunga, amei Mataisangna kha rākhuimiranu. Apam hili pamlaga, stage wui eina yangkathā hi, awonlala, awon khamathā, yāmkuili khayang thāda, nathum saikorali yangtāda khaleina. Ithumwui ngashanwui sari, aman saklāk kahai, mathālāk kahai, nathumna ngavaiserda khalei chi yanglaga, mathā kachangkhatta, ringphāya, Tangkhulwui ngashanwui sari hi mathā kachangkhatta kaji hi, arui apam hilila iwui ningli phaningung ngasakda lei. Ram hiwui aman kasakava, naramwui ngalāva, kala Tangkhul Shanao Longwui la ngasākahai, Tangkhulwuili la ngasākahai, Khuirumla Thingreiphi Lungharwushi, Tangkhulwui vang aman kasaka, tālāk eina Tangkhul Shanao Longwui vang khamathā ot kachungkha sāda lei. Chiwui vang naramwui khayāna, Tangkhulwui khayāna. Khamathā sāda leilaga eina tangda amang machimara, Lungharwui vang khayā ngasāra. Kha ot kasā tharan, makhamashung sākahai chitharan, khayā khamala awui mang mangasāmara, Lungharwuili zangra. Chiwui vang eina hikathā atam hili hithāda hāngngaiya, ramnaobing, ot mangā chungmeikharda samphanglaga, Lungharwui vang khayā samphang khavaiwui vang, ali nathumna moral support, financial support mang maningla, nathumna atam kachida seihā kasāli mamalaila phaningungmilu kaji hila, hikathā aman kasaka atam hili ina hāngsangngaiya. Ram akhawui khararchan kachangkhat shokkahai ina hāngngaiya. Khawui assembly kapamli ramnaobingna iramwui awunga hi maphāthura, makashungthura. Chiwui vang eina iramwui awunga hi ngacheihaosa da assembly chili ramnaobingna hānga da pao shai. Chieina awungana, ma, awunga ila makashungthura, nathumna maphāthura, mavāpaithura, miwui ramwui awunga kakashung thāda ila masāthura kaji chi i mayāya. Kha iwui prajabing, ina leishilāk eina atam kachida kaphā khayā, maikhayā ngasā khavai, opui khavai, shāng khavai, leiyālāk eina okthui khavai da ina ngathumda seihā sāda khalei, sāmida khalei iwui prajabing hila makashungthura, maphāthura. Chieina nathumla iwui prajabing hila ngacheihaosa da assembly chili hānga ji. Prajanaobingna, chiva masāpaimara, kathāda prajabing hi ngacheira khala da hānga ji. Awungana, praja mangacheiasa jiakha, awungala mangacheipaimara da hānga ji. Leikashiya iram Lungharnaobing, Varivarāwui mangāli ithum khipākha makashungmana. Ithum apong akhali khamathā sākathei kachungkha leisālala, apong akhali ithumwui khavāt khangazan hi leiya. Aja ithumwui ram, ramunga, kakaphungbing, church wui kathānabing, society wui kathānabing, ramnaobing, richumnaobing, saikora, mikumo akha sāda, ithum khavāt, khangazan lei kaji hi, ithum saikora mayāsa kaji hāngngai. Ithum katom kathei, kahao kathei, khayon kasā chitharan, mashungmi kathei, pheomi kathei, chimi kathei, kaji hi Vareshinao akhawui achamna. Chimang maningla, aja ithumli haklāk kahai motto, "Let's preserve our culture" da hāngda khalei. Ithumli, ithumwui heritage, ithumwui living legacy wui alungli kazangna. Kakashunga mi akha sāda, theikhavaiya mi akha sāda, kaphā sākhangaiya mi akha sāda, kakashunga ram, theikhavaiya ram, kathem thangngamei, kashāng kachungkha khaleiya mi akha sāda, ithumli haimi kahai, kala mapharārang kaji, athumwui vangla, generation, generation, ithumli haimi kahai, ithumwui awo ayibingwui heritage, kala ithumwui living a legacy, kala aja ithumna hāngda khalei, ithumwui cultural khamayon kaji hi mang maningla, otsak eina sāchitheilaga kharing kaji hi ithumwui achamna kajila hāngngai. Aja ithum thingrong mathālāk eina timsor eina kharla angayung makhalei chitharan, thingrongwui nim timsor kahai hi hungping eina atam masāngla thihaora kaji hi ishi lunghar katongna thei. Ithumwui ngashan, ithumwui heritage haimi kahai hi ithumna ningsangda makhayang chitharan, ithumwui ngashan, ithumwui survival, ithumwui azak ngairon ngaironda shimānhaora kaji ithumna theisera. Ithumna kum shirinda, ithumna cultural program da hili ithumna mayonching sālala, cultural wui kathukha, awui value, kala awui importance makathei chitharan, apam hiwui eina akhama, aja ithumna shanvai chonvai, haola pheizak, kayākha khamathā sāsālala, awui value, kala awui real importance makathei chitharan, akhama hiwui eina shokkahai chitharan, saikora chi malaiser hailaga, ithum khangachāwui acham chili zatthuihaora. Leikashiya ishi lungharnaobing, theikazak haira, phaningkazak haira, ithumwui awo ayibingna haimi kahaiya kharinga legacy theikazak haira kaji hi, aja ishiwui motto, "Let's preserve our culture" kaji hina theikazak haira da ina shānkhui. Hithādala ngarumsangngaiya. Hikathā aman kasaka atam hili ina hithādala ngarumsangngaiya. Hithāda ithumwui public platform, maningakha ithumwui church li speaker kayākhana tamchithei kahai, matui kahai, chiva kakhuialiya khami eina mahaimei. Khongnainaobing, leishingaroklu. Mik eina makatheiya mili leishiya jilaga, nathum akha eina akha maleishingarok kachi kakapikna chi. Pheomilu, chimilu, zimik matunnaralu kaji hi khamatuiya saikora china ithumwui public platform chili matuisera. Kha kayāng kashok chitharan, church wui alungli Vareshinao akha sāda seihā sākahai theiya, seihā kasāwui mirin, Varivarali ringkhangarum, Varivarali zatkhangarum, mavareishibingna makaphā sālala, seihā kasābing ithum khamathā kakashunga ithum ot sāra kaji hi ithum theisera. Tui matuina kayākha mamatuilala, ithumwui otsakna ringchitheira kaji hi mi kachivana thei. Kha church wui eina kayāng shokkhaluda tammi kahai, matui kahai, seihā sākahai, athum katonga kaji maningmakho, kaikhabing. Apāngna kachi shongzat, apheina kachi shongzat, iwui ming, iwui mik, wuklungna kachi shongzat, matheila sākahai hi ithumwui society li makhalei maningmana. Ina kakhuialiva, khami ana mahaimei chi matuishonra, iwui kayāngli, iwui yāmkuili, iwui har theishirāwui pui, ina khipālikha mamishai, mamizāma. Church wui lungli chara tāda Varivarali soso eina polaga chap. Varivarali ringrumra da chap. Khararchan sā. Church kayāng shokkhaluda, khakai ramkai, shimkhur kakai kakak, kasā chi Varivarawui ningyāng khaung leisārala kaji hi iramnaobingli ina chi hāngchitheingai. Leikashi ithum, leikashi ramnaobing, ithumwui khokkha kasā, ithumwui yangkha kasā, ithumwui ningkha kasā, ithumna theikahai ringkachithei atam chi ngasāhaira. Nana matuira, ina matuira, otsak eina masāshokakha, ithumwui society, ithumwui ram, ithumwui shimkhur, pukhangapa, rot kharma chi rāpai. Chiwuivang eina, leikashiya, ithum saikora izangda, ithum khamashung, kaphā mi akha sāda, ithum ringchitheisa. Makaphāya mi rālala, kaphā mi akha sāda, i kaphā ot sāsa da hāngngai. Kaphā mi rālala, i kaphā mi akha sāda, kaphā chi ot sālaga, ithum ringphālāk eina, leiyālāk eina, Varivarana ningyāng khaung lungli ithum okthuilaga, Varivarawui sokhami puipemda leilaga, ringkaphā khamashunga mi, chingri kahai shimkhur ram ngasālaga okthuisa da ina hikathā aman saklāk kahai zimiksholi ngarumsangngaiya. Ishi Lunghar Luita Phanit saikorali khamahai, ringkaphā chingri kahai Luita Phanit ngasāranu. Aja leishilāk eina yorlabing kachungkha rāngarumhaira da pao shāya. Yorlawui agharabing kachungkhala rāngarumhaira da pao shāya. Nathum saikora ramli leikashi, ramna nathumli leikashi, ramwui vangla, nathumwui vangla kachangkhat sokhami atam chi ngasālākranu kaji hi hānglaga vāyaoga, ningshilāk haira. Ithumwui khayāshi khangayiya Mr. Tennyson Kashungnao li ningkashi kachungkha midalei, vāshunglāk eina kasatsangmi kahai chiwui vang. Ara phecha competition wui vang, Tangtangwui participants bingna khangarān sāmiranu. Serial number 1, Laying Tang. Serial number 2, Asai Tang. Serial number 3, Hashunao Tang. Serial number 4, Soso Tang. Ara ithumwui khayāshi khangayiya Mr. L.W. Thingreiphi, President Tangkhul Shanao Longli atam midalei for a very short speech. Lunghar Luita 2026 Yorla Kakom Cultural Program wui Chief Guest Toto Boy, kala ava avā, ram hiwui awunga, kala ramwunga, Tangkhul Naga Awunga Longwui President kala awui colleagues bing, Tangkhul Katamnao Saklongwui President kala awui colleagues bing, Tangkhul Mayarnga Longwui President kala awui colleagues bing, iramwui hangwunaobing, Luita Phanitwui committee, Aja yorla kakom hili ungzang kahaiya yorlabing, yorla jiakha akhara ngarāli rāzang kahaina jo iwui chi. Leikashi ramnaobing, khararnao san saikorali iwui mathun eina, Tangkhul Shanao Longwui mathun eina, kala ishi shimkhurwui mathun eina, ringkaphā salam midalei, kala khayākashi midalei. Ithum Vareli hikathā phākhamathei atam khuirākhami chiwui vangla kachangkhatta ningshiya. Aja hili atam khamiwui vangla ningshiya. I maphaningsā kachangkhat kajina. Kha ina shulāk eina atam kasāngkha makhuiluike, hāngkhangai akha. Nagali, Tangkhulli, luitā, sitsoing phanit kaji, haimi kahai kajiwui kakhalat hi phaningakhava, awo ayi ngarā hi thangmeilāka da iva hāngngaiya. Khiwuivang khala jilaga, athā kaho chili, athā kaho chili sakmeida khi leikhala. Lui khavānaobingwui vangla, mikumowui vangla, Varewui vangla, athā kaji chili saklāk eina khuiya. Khiwuivang khala jiakha, ithumna amachi sāra athā khuira kaji hili, ithum kapang zakzaklaga, mashok khamrao, makhar khamrao chi makhuingayaomana. Chiwui vang eina, awo ayina chikathāwui aman kasak theilaga, ithumwui continuity, ithumwui thāda shirinda vākhavai, ithum agriculture continuity ranu, mikumowui vangna thāra mathingkhavai chi ranu, hithāda phaningkhuikhavai, ithumwui athā khayao phanit kaji haikhami hi. Khanuithot ithumna sakmeida machukngayiya kajipa chi iva hāngngaiya. Aja ithumna lui khavāwui athā khayao mangli mamachukla context hi iva mikumo ithumwuilila machukngasakngaiya. Ajakum ishina Tangkhul Shanao Longbingna chiwui vang eina shimpan rampan kaji hila saklāk eina machuklaga unit unit li hikathā seminar la khuikāngasakngaiya. Ithumwui athā kaji hili mai, lui khavānaobing ithumwui vangva saklāk eina mathāmeithui kaji hi khuipampama. Mikumo ithumla partner kaphang kajili mathāmeithui kaji, nana mikli penmeithui kaji, nawui mik yammeithui kaji, nawui vang, nawui shimkhurwui vang chuna kapai kaji hi kapanga. Aja ithumwui context hili, Tangkhulwui context hili, aruiva ithum hi thāda globalized world li thāda okathui hi katonga ngashik haokida, ithumwui shimpan rampan hila thāda mamachuk kazakzakla, ithumwui trend na da fashion na jiakha kathā jikhala, reikasang khuikharā na jikhala, shimpan phāphā kahai kachungkha leidalei. Hi iva ngasharngasakngaiya. Athā kakapang chili, ajawui ruiru phanit hilila hi relate sāya. Khiwuivang khala jiakha, ithumwuili arui hi ithumwui ngashan makhangaruma miyur kachungkha longzangdalei. Naonaoda, ithumwuili railway hi kachangchangda leihaolu, kala Trans Asian Highway kaji hiya, ara Asian country bingli, thāda ithum hi rail hi ngashik haosi kajiva. Thingthing shāshā eina thang kachida mi hi ithumwui ngashan makhangaruma mi longungki kajina. Chili ithum naongarā hi, shimpan lampan hi mangazang, ithumwui athā hi mathāda makapangkhuiakha, ithumwui aja ngashan phārihaisa kaji hi, ithum mikumopa hi, ithum maphārirarmara kho, chiwui vang eina athā kakapang hili, ithum shimpan rampan hili, khangashar hi darkar sāya kajipa chi, shilāk eina hāngngaiya. Aja ithum iramwui mathāmeithui kaji athā hiva, ayarwui mina khuithuiser kahaina da yang. Lungarnaobing kathā kahai khala iva shipamnao kho. Iramwui athā khamathāthā chi iramlila khayaosāngai sese. Iram yarwanaobing ngalā khamathāthā ya khalei da khalei chi. Nawui athā masāngaimala jila. Kala yorlabing, nana athā khamathā khuithā kahai, nawui athā chi iramli khungyaosangluishitlu se. Iva chi hāngngaina kajina. Iramwui athā khamathāthā ayarli vāserlaga, athā khamathā khar kachungkha leidaleiya. Chila iramwui vākla maikhangarei yungmilu. Kala hithāda ithumwui ngashan phanit khamayon hi einala naongarāla theingaroklaga, ya Lunghar phanitwui ngalei khamashā Varena somi kahai kaji hi kachangkhatta sokhamiya phanit ithum mayon ngarumching khavai sāsa kajipa chi hāngkhangaina. Iram hiva ngalei mashālāka, Vareli hikathā phanit hi eina masotmingilāka, iramwui tara khamathing, iramwui ngalei khamashā, thāda khayui shong, Ramphoishong chila athei chungmeida leida khaleina yang, mikumo mang maningla, kathem thangkhameila kachungkha shok pampammeida, Vareli ithum kachangkhatta ningshingiye. Ithumwui seed sowing wui context eina chi hāngkhangaina, ajawui motto wui eina ina point kakhane hāngkhangaiva. Ithum ngashan phāri haisa kaji hili, ngashan kaji hi, ithumwui ngashan sāri mangna ngashan maningmana. Hili ithumwui shunghan, chānngahān, achei arei, hili ithumwui kashak kazā, phasārin, haikathei, manglārin, yaruilin, katonga hi ngashanli kazangna. Hili ina point akha khani vang hāngngaiye. Aja ithumva ngashan phāri haisa jilaga, ithum chānjam sāda paimeithui kajiya, iwui ngashan sāri vaihaiakha i ngashan paikahai theiye, kha makhaning theiye. Aja ithumna Luira Phanit Khamayon hilila ili shenglāk eina hānglu jiakha, ithumna PDS wui sam losanglaga, zam hāngvailaga, chieina ringphāvailaga, Vareli ithum masotmilaga, ithumwui ngalei eina kashok thāda, ithum Vareli masotmivaida leida, hila ithum thukmeida machuk ngasakngaiye. Luira Phanit kaji hiva iwui nawui ngaleiwui eina kashok, chiwui khangayam leihao chi Varena kayākha ithumli khanim shuk zangmi, leihao kayākha zangmi chiwui, haiwun kayākha zangmikhala kaji eina Vareli ningshivaiki kajina yang. Chieina hi ithumwui ngashan phāri haisa kaji hili thukmeida machukngaiye, machuk ngasakngaiye, ithumwui khamang kazā, ithumwui kashak kazā, food culture hi ithum mamashungthura kajiva chi hāngngaiye, ithum achālaga awo ayiva thāda phasārin phākhavai, thokhavai eina kashak kazā food culture leikasāna, aja ithumwuiva kakhiwui, khamripwui culture thāda vākahai theiye, chieina ithum ngashan phāri haisa jiakha, ithumwui achei areila, shunghan chānngahānla, ithumwui kashak kazāwui ngashan hila, kala ithum phasārin haikathei, manglārin haikathei hila, hi ngashanli zangser haokida, hiwui aponglila mathang mathang machuk ngasakngaiye kajiva chi, shilāk eina hānglaga tanghaoke, yolabing kachangkhatta, ningshi kachangkhatta, nathumli yanglala malamlāk makho, iramli lumlaolāk eina ungmi kahai, kala naongarā, athā khamathā thānkhung theilaga, kahaonaye, kala ringphānaye, lungharnei da langsoda okthuiva chinglo, lungharnala kaphā sāshok khavai sālākra, aja nathumna atam, shimkhurwui atam lan yang zangserlaga ungkatommi kahai, aremma mangasāranu, Varena makathei apong eina somilākranu, kala nathum zatvāki kajili azingkum khamahai ngasāsei, iramwui vangla khamahai azingkum sālākranu kajiva chi hānglaga tanghaoke, ningshishi haira. Tangkhul Shanao Longwui eina leikashi pānglan sāda kateonao kala ningshi haira, ishilila kala ilila phaningung khamiwui vang, ithum ngashanli katom chingra, ithumna matailāk eina ithumwui ngashan sāri hi Tangkhul Shanao Longna phāri haikhavai shakchangda sāda leiye. Kala ithumwui Tangkhul Shanao Longwui, Tangkhulwui vang chili ithumna Vision 2050 kajiya, 2050 li Tangkhul hi kathāda leisāngasakngai kaji hi Tangkhul Shanao Longnala mathālāk eina ithum hi chiwui vangla kashak kazā nganāntap eina okathuiya ithum khalatta ngarin kashapva okathui yurchat ngasāra kaji hi ithumwui vision na. 2050 hili chi ungshung khavai ithum ngarānda leida. Ishi khani hi ithumwui ngashan sāri phākhari akhana, kala 2050 vision hi ithum chiwui vang zatda lei. Thāda chiwui vangla seihā kasāli khangarum sangmilu kajiva chila hānglaga tanghaoke, ningshilāk eina awungana. Envelope shānhaida ishiwui. Cho, nang khi van cho. Ningshilāk haira cho. Ningshilāk haira, Miss L. Akha ina malaikahai leihaowe. Ahāng khuilāk haoke. Ina athang chi phaninglaga makapihaithuda malaikahaina. I amei kharar Tennyson li ningshi kachangkhatta. Hi yaruili acknowledge sāngaihaowe. Kachungkha eina Shanao Longli katomda lei, kala aja iramli katā hila ana ishi longnao katongali coordinate sākhuilaga iramli rākatom rākra da kakatom hi, imangli kakatom maningla iramlila katom kachangkhat kajina. Kala ishi Shanao Longwui otsak ot ngarut kachungkhalila, awungnaobingna katomlaga, ot sāda khaleina chieina, ajawui otsak hila akhana chiwui vang eina special thanks to amei Kharateni. Ningshilāk haira, Miss L.W. Thingreiphi, Tangkhul Shanao Long President, for your meaningful and uplifting address. Now comes one of the most awaited segments of today's program, the Pheijak competition, showcasing the richness and diversity of our traditional heritage. Ara ithumwui Pheijak khangahān hi khuikā khavai sāusa. Khare sāda serial number 1, Laindangna atam khuimihaoranu. Judge bingnala yangmi mamānhaolu. Judge bingnala yangmi mamānhaoranu. Lainjang serial number 1 li ningshilāk haira. Ara Pheijokwui judge bing, TH Khuso, M Sones, K Wardam, LW Rishang, Mr. LW Wilbis na mangāvakli rāpammi haoranu. Ara serial number 2 hi Asaidangwui eina yangrumra. LW Rushangwui makhut, K Differ na apamli rākhuimi haoranu. Next, Hushunatang. Hushunatangna atam khuimiranu. Hashinaotang, Hashinaotangna ready sāmamānda leilakha, Yorlabing, achonthang ungkahaibingva report sāhaira, kha aja khaungla zangda leiya, chieina nathumna apam hi rāzangda leiakha, backstage vak hili nathum unghaira kajiwui report kharā sāmilu, ishinala presentation la ngarānmihaida leiya, chieina ngasoda Yorlabingwui vang photo frame sāmikahai chila rākhuimi phokluipaihaora kaji hi arui announce sāmida leiya, chieina arui hi atam miluishitsa, atam chi khuimihaoranu. Hashinaotangna atam khuimihaoranu. Sosotang serial number 4 li ningshilāk haira, mathālāk eina execute sāmihaira. Ara ishina honchingchingda khalei, the most anticipated, serial number 5, Yorlaowui eina yangngarumsa. Ara laa khanganuiwui vang, tangtangbingna ready sāmisālu. Khare sāda Laiyintang, serial number 2 Asaitang, serial number 3 Hashnaotang, serial number 4 Sosotang, serial number 5 Yorla. Serial number 5, Yorlali ningshihaira, mathālāk eina sāmihaira. Ara laa khanganui hi Laindangwui eina yangrumsa. Laindangli atam midalei. Laindangna atam khuimihaoranu. folk song we are about to experience is a traditional expression of our heritage, one that was founded and preserved and lovingly passed down by our forefathers and foremothers in the days of old. This song carries the stories, values, and wisdom of our ancestors, expressed through rhyme, movement, and music. As we witness this performance, we honor the legacy and celebrate the continuity of our culture across generations. Hello. Yaruina laa khangmi atamli akhon machāmihaisei. Khiwuivang khala jiakha hi tangtangwui, achālakhawui laa khanganuina. Chieina hi documentation sādalei. live zatda khaleina chieina, yaruina laa khangachā atam tharan, chingri eina pammisei. Next hina Asaitang. Arui china Asaitangna, Asaitangna mathālāk eina lāngnuimira. Ara next hina Hushinaotang. Hushinaotangna atam khuimiranu. Aja tug of war, makhanganui, thingkari tong, bamboo sled race, bamboo pole climbing wui judge bingna backstage li ready kasāmiranu. Judges bing. Arui china Wushu Naotang ne. Arui next hi Sosotang. Sosotangna atam khuimiranu. Hi kupkhaleoda ishiwui chief guest wui program leira. Chi kupkahai thili tug of war leira. Tug of war hi tang, tug of war hi mi 15 each ra. Chieina tangwui mibing china, tug of war hi mi 15 each ra. Chieina tangwui mibing china ready kasāmiranu, mi 15 each. Arui china Soso Tangna. Arui next, Yorla. Yorla atam khuimiranu. Yurlali ningshilāk haira. Arui, aja, arui hiwui thili tug of war sāra, chieina tug of war wui judges bing china ready kasā miranu. Arui hi Aja pheichak hiwui sponsors bing. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Ya, number pa chi. Participants katongali ningshinaira, aja pheichakwui prize hi LW Khanmi, SI Manipur Police na sponsor sāmira, sāmi kahaina, GS Khaungpam, Primary Teacher, ADC, ana sponsor sāmi kahaina, hāngmiluishit ngaiya, pheichakwui prize wui sponsor hi LW Khanmi, SI Manipur Police, kala laa khanganuiwui sponsor hi GS Khaungpam, Primary Teacher, ADC, kala pao khamathā khala leiluishitdalei, aja ishiwui special guest, Sothing Kashungna, luta hi ringphāmeiranu da 15,000 sangmihaidalei, Sothing Kashung, Deputy Manager, MSPDCL Ukhrul. Thank you so much. The Tangkhuls are rich in culture and tradition. Our forefathers are unique by blood and spirit. We are a people who sing in distinct and harmonious notes, each voice carrying identity and pride. At the beginning of the year, we seek our Creator's blessings for abundance, for fertility, for life. Our songs resonate through mountains, pure and untouched. Melodious stories passed down from generations after generations. And we shall continue to sing and dance our proud culture from generation to generation. Hunters by blood, bravery is our name. We are survivors. Thank you so much. We shall now give this time to our cultural chief guest, Mr. GS Totoboi Nganingkhui, founder and CEO NEFI Group, for a short speech. You may now take your time. Check. Haimnoshi, mayaro. Ina rangye. Khayāshi khangayi. Aja ili ngasoda guest of honor sāmida khalei Amei Denison, John Thingreiphi, kala CSO wui leaders katamnao longwui kathānabing chunga rāzanghaida lei. Kala chi langmeida, Luita committee, hiwui committees bing, iram awunga, kala hili yorlabing, yorlabingwui akharangra, kala iwui khayāshi khangayi uncle, aunty, ani, awo, izarvingra, iwui ngasotnaobing, i katongra, ringphālāke. I hithā khangazanlila hithā atam khami vang. I deserve masāmane jangkada kha, Varena atam khami vang, ilila kasatmilaga, ei, chief guest kor tharan, ei, thākha sāra iramwui vang i maningakha, hithā atamli maningakha, inaoda youth atam kupkahai chitharan, i ngazankai chitharan, nganingla da i aja nganingkane. So, I'll ask for the pardon because I'll be speaking in my Tangkhul language. So you will have to pardon us. Pardon me, please. Tangkhulnao makashābing vang, teopheomihaoranu, arui, na, matailāk eina, culture, hiwui hi i tourism katamnaone. Chieina iwui tourism hi shong eina culture, chiakha culture hi tarākha thāda explain sāpai jine. Culture tourism, traditional tourism, cuisine tourism, flower tourism. We have so many things to name it. We have sports tourism, we have medical tourism. So many things can be related. But particularly, like, now, what ithumwui vang preserve sāmida khalei, awui ina ngashan, ithumwui vang aman saklāk eina haimida khalei hi. Iramnaobing, matailāk eina khanuithot, nganāserlu khanuithotbing. Hi ithumwui vang mansakmeithui preserve sākhami hi, ithumwui culture, ithumwui traditional dress, ithumwui folk tale, haolā, arui pheichak sāda khalei hi kho. Na hiva pheisā eina malopaimara kho, ithumwui hi ngashan hiva, na ayar shoklala, na lairik tamlala, hi kapā na matamsemra. I ayarli shokda shoktamthuida kathema mi sālungtālala hiva matamkhuipaimana. Hi ithum, hili iram ngalei hili rarkāda hili tamkhuilaga ithum awoyena tamkhuilaga zatvāki kajina, kala hi eina ringki kajina, thangkha mathangkha. Chipava kathāda ringpai khala aruiva, ithum pheisā thāda donor hi wo kajaplaga sāda lei kha, hiva changkhatva ithum hi ticket la khuilaga mili rāyangsaklaga tourist invite sālaga, ithum revenue generate sālaga, employment generate sālaga, okthuiki kajina, ithumwui culture hi shichinki kajina. So let's preserve culture, our culture, chi hi. Ithumwui culture hi ina, talak ina CSO aja leader akhavabing rāda leilala hānga. Ithum hi sāpaikha, say, Tangkhulnao vang, at least Ukhrulli la, cultural convention center la, or training institute thāla akhala pokhuilaga, akhava lingkāmikhavai sāsa. Chi maningakha, ithum liru katonga mayonserda lei, ara hi city city la mayonluira, ram khangateila mayonserda lei, hoksā shai, phazā shai laga thāda, hi liru khamayonlida, hi chap eina mayonshonlaga, kupaikha ithumwui naothot naothotliva tāngngai tāngthuihaora, ithumwui pheichak sākatheila, laa sākatheila, maleisāmara. Arui i ringphānai pheichak naoshinaona sāda khalei chi, kayākha yangngai. Hi encourage sāngai judge bingnala athumli point chungmei sangmilu. Laga, sāpaikha say hithāda leilaga, ithumwui culture hi, asāpui long Bollywood li ngashit lei. Khiwui vang ithum Bollywood lila role khuikhavai masāsi do. Employment generate sāphungra ithumwui culture hi eina. Chieina employment ithum kathāda hithāda generate sāpai khala jiakha iva travelling chungkha sāhaokida ina thei, Jaisalmer thāli khavāli ngayāshong desert chili, ashiwui cultural dance, folk dance sālaga athum pheisā kachungchung earn sāda. Foreigners bingla kachungchung rāyanga. Chithākhamei eina arui ithumwui North East lila haophok haira. Arui Mawlynnong village kathālila, athumna preserve sālaga ithumwui culture hi promote sālaga, ticket la khuilaga, Khonoma lila nathum vākhayang ran theira. Chithāda employment hi generate sāmamānlaga ayarwui kashakazā product kathāla makhuizangsakla athumwui own produce athei ranu, kashakazā ranu mi zālaga, butterfly kathā, vānao kathā chi athumli, foreigner bingli watch vāyangngasaklaga, ithumwui cultivation chila athumli sāyangngasaklaga, chithāda generate sāphok haira. Da iramla chithāda khangachei khuirāmamānsa ithumwui Tangkhul ngachaili maningakha ithumwui culture hi hiyākha kashāng hi mashipamnamla. Ithum hithāda culture kashāng hi preserve mathāda ithumna hina implementation sālaga ringphai. Masākha ithumwui revenue maungthukida hiva shimān phunghaora. Ithumwui mayar ngalā khangatei showroom li or security guard sālaga city li ot sākhavai phāthuihaora. Kha hili ithumwui ngashan hiyākha songshaida ithumwui culture hiyākha rich kasā hi maringphāmala, ithum hi generate sākhavai sālāksa. Athang hānghaola, Gurunala ithum hi Luira hiva chākha matheila ngango. Kha ara, Hornbill Festival thāva international map li vāzangngaina. International tourism map li yang. Bihu Festival thāla vāzangphok haira. Ithum Tangkhulwuiva sei step khuilāksa chi, ana khangda da chila machuklaga aming chila align sālaga promote sārumpai sārumlaga ithum chithāda tourism map li sangphai sāsa. Kala yolabing chi kali zatserli lei. Kachāknaola zanglei ko, athang phuithuikahaibing chili yolawui ngachaili. Phanjupai, thāda khikha sāuke. Ithum culture kaji eina, ithumwui shinvai, ithumwui folk dance mang maningla, ithumwui thei maji pai majila kuprat lei ko. Ara khareliva Lunghar Somsai zat kashang hi kharu, ithumwui hui theiranu, shakshi theiranu, theituk theiranu, athei raipuida ara maleilākthura. Sāthan kaikha, sātek kaikha, kathā kaila chungda maleithura. Chithākhamei eina, ithumwui apam khangateiteilila ithumwui kashak kazā hi shimān mamānkahaina. Produce hi, demand kasā chi, ithumna supply masāmirar jina. Kachai Lemon Festival kharā tharan, Talui Garlic festival khamayon tharan, or sirara kong tharan, ithumli ngahānda, ishina NEFI, North East for You kajina yang ishi company hi. North East for You hi, ithumwui product la produce, ayarlila khuishokmi, khuizang, ayarwuila khuizangmilaga ithumli, hiwui local artisan binglila packaging item kathā sākhavai ishina provide sāmilaga, encourage sālaga, produce chi ayarlila export sāmi jina. Ta chikathā atamli ithumli ton 10, 8 khuihaoki, shakshida ton 5 khuihaoki, chitharan ithum shong stock maleimana. Chieina hi ithum hi ukhananga, ithum hi theishirai hithā paim chi hithā hithā linglaga ithum hi Lungharwui kopi hi phaolāka, kha season kaji atam samphangra, hipa hila ithum machuklaga thāda, kathāmeida sustain sāra, kathāmeida income hi generate sālaga, ithum revenue generate sāpaira hi shong eina, chipa hila machuksangngai, chi teomeikha hāngngaina, kala katotla katotlāk haira, kha, iwui shong eina khangateitei, chungdala sāda contribute sākashap maleisālapai kha, ina teomeikha hāngngai, ishi NEFI wui through eina, arui Tangkhulwui folk song sāda khalei, laa sāda khaleibinglila, ayar international countries li ithumna passport kathā, visa kathā semmilaga encourage sālaga joshokla, even sports person ningsangbinglila, kala, cyclist binglila ishina sāda encourage sālaga semmilaga chonlaga, cabin crew bing rano, crews bing rano, ishina kashap chonlei. Chieina iramnaobing, nathumla yaothuisa ya, ayarwui yaothui zatkha ning hi mashāmeida. Laga nathum ayarwui culture apam theikha pride sāmeikhare. Nathum Bhutan zangyangla, Bhutanwui culture zangthei chieina, oh, athumna hithāda ringlei mo. Hiva paradise kasāna jida. Da chieina ithum hi ayarla yaothuishoksa, chieina ina nathum ngale hāngsanghaoga, iramnao any thāda ili khangachon kapo tharan vaishimilu, rāmilu. Iwui shong eina, tour package la 20% discount mira iramnao tongli. Kala, visa passport kathā masemramda ningsanglāk eina ayarli shongngai tamhailaga masārakha ili hānglu, ina free semmira. China chi hāngsanghaina. Kala iwui shong eina teomeikha thāda ramli chungdala machonramra kha iwui contribution va leishonra ramwui vang. Teomeikha i pānglan sāngai chieina ajawui committee wui member ana rākhuimilu cho, ni star. So, hi hānglaga, khangachanghaoga, i thāda kateokha atam chi katothaokada, kateokha thāda mix sākahaina kathāla nathum, na ningsanglāk eina nganā himang ningshinaira ko. Rangyada vāna haimnaoshi. Happy Luita. Lungsanlāk eina, ningyāng unglāk eina, ramwui vang phaningmida, idea khamathā kachungkhala share sāmida, shilāk eina speech hāngmikahai chiwui vang ishiwui chief guest lila kachangkhat ningkashi phongshokluishitda lei. Arui hi kashikha presentation, introduction and presentation wui vang ishiwui village wui secretary LW Varesoli atam mida lei. Chieina presentation wui prepare sāmamānda hi kuplaga ithum tug of war sāura, tug of war sāura, chieina ngasoda chi kupkhareoda items kateibing chi side events eina singkakapaibing singkaura, players bingnala ready sāuranu, atam hi huikahai athishurda ithum hi atam hi waste masāluila kathākwui lungli mathang mathang singkakhavai sāusa. Surotlāk haira, kathālala manothākapai leikahai chiwui vang eina atam hila ritu kakhuina. Aya chonthang, yolabing kala in-laws, chia gaharangra, mung ngarumkharar khalei kahaina, aja kathar ungkazangla leihaokida athumli rimeikapta, presentation hi mikhavai sāuge. Chieina aming machilala aya achonthang, yolabing, kala gaharangra mung ngarumrarmada lei. Indang ni yuirai, aruila side change, side change sāluirai. Ready? Both the teams. One, two, three. Ningyāngli, ningyāngli, pangmeilu, pangmeilu. Leindang eina, Hushinotang pangmeilu. Sakchangda ngakhunrok leiye, akhri chithai khat ukhanangda khaleine. Akhri khangatei maleiluine. Chieina, tang khaninala khangakhun chi kateokha khayān katāmeilu. Ithumwui fans bing, nganaina.